여러분 안녕하세요. 그라시아스 오케스트라 트럼페터 한상규입니다. 요즘 많은 사람들은 마음을 나눌 사람이 없고 또 서로 잘 믿지 못하기 때문에 외로움을 느끼면서 살아갑니다. 오늘 아침 저희가 여러분을 위해 준비한 찬송에는 이런 가사가 있습니다. 시련의 폭풍 몰아쳐도, 친구가 끊어져도 나는 미소 짓고 노래해 저 천국 갈 때까지. 골짜기 언덕 넘어갈 동안 외롭지 않네, 주님이 계시네. 예수님께서는 우리와 늘 함께 하신다고 말씀하셨습니다. 우리는 예수님과 함께 일어나고 함께 걸으며 함께 생각하고 또 함께 고민을 나눕니다. 우리 예수님이 함께 계시기 때문에 Ese Jesucristo está con nosotros y a veces, cuando viene la tempestad, a veces nosotros no estamos solos, nos sujeta a nosotros que caemos y el Señor está junto con nosotros y alabamos al Señor. 외롭지 않네. 이 세상 살 동안에 친구 되신 주님이 계셔서 외롭지 않네. 때때로 쓸쓸해도 내 주 예수 내 곁에 계시네. 시련의 폭풍 몰아쳐도 친구가 끊어져도 나는 미소 짓고 노래해 저 천국 갈 때까지. 골짜기 언덕 넘어갈 동안 외롭지 않네. 주님이 계시네. 시련의 폭풍 몰아쳐도 친구가 끊어져도 나는 미소 짓고 노래해 저 천국 갈 때까지. 골짜기 언덕 넘어갈 동안 외롭지 않네. 주님이 계시네. 내 주 예수 내 곁에 계시네. Aplausos, por favor, a nuestro coro. Gracias. Qué lindas alabanzas. Muy hermoso. Realmente en México, ahora también en Paraguay, Argentina, Brasil, también ellos nos estarán deleitando. Y muy pronto Pastor Oxupar viene a Sudamérica. Entonces nosotros también podremos encontrarnos con el siervo de Dios por medio de oír la palabra de Dios, por medio de recibir el corazón de Dios. Esto es lo que le agrada a Dios, a los siervos también. Bien, para esto vamos a invitar ahora, ya llegó la hora de escuchar la palabra de Dios. Bien, les pido que puedan apagar sus celulares o ponerlos en modo silencio y pónganse cómodos. Vamos a invitar a Pastor Oxupar. Adelante, por favor. ¿Cómo están, señores? Na wali kusisitätwa jumanakar jichha uñkatasinxa. Tatitusti wal bendicistu jiwasanakaru. Na wali kusisitätwa porque jaqinaka qhispiyañ katuqi. Hechos qillqata 13 t'aqa 1-t nayraqataru liyt'añäni. Antioquía iglesianxa, ¿katxaptati? Liyt'añäni. Antioquía iglesianxa utjarakïnwa profetanaka, yatichirinaka, ukanakasti akanakänwa: Bernabé, Simón, khitirutix Negro sas sutichapxarakïna, Cirenio, Lucio, Manaén, khititix Galilea apnaqiri, Jerusalén chika uywatakäna, Salomón, no, Saulomp kuna mä urux, kunapachatix jupanakax Tatitur yupaychasipkäna, ukhamarak ayunasipkäna. Ukapachaxa qullan ajayuw jupanakaruxa akham sasanwa: Bernabénkir Saulompir yaqacharapipxita, kawkïr luräwitanakatix jupanakar jawstxa ukataki. Ukat Tatitur mayisisinxa ukhamarak ayunasinxa amparanakap jupanakar luqtasisina khithaxäna. Ukasti qullan ajayuw khithasasinxa Bernabempi Saulompixa Seleuciaru sarapxäna, ukatsti Chipre islarumputi sarapxäna. Puerto Salaminar purisinsti Tatitun arunakapat parlañwa qalltapxäna. Judionakan sinagogapana Juanarusti irpxapxarakïnwa jupanakar yanapañapataki. Taqi ispach kay sarasa muy mutuyasinsti Pafos sat puertoru puripxäna, ukanwa mä Berja Jesús sat judío layqa jaqir jikxatapxäna, jupasti Diosatwa parläna sasa k'arisis sarakirakïna. Uka jaqisti Sergio Pablo sat wali may jilïripanwa, uka jilïristi jawsayänwa Bernabempir Saulompiru, jupax Diosan arunakap ist'am munatam layku. Uka layqa jaqix yaqha sutipasti Elimas saratarakïnwa, jupasti jakarakin munañapa jach'a jilïrin jan. Ukapachax Sauloxa khitirtix Pablox satakarakïnwa, ukax qulla ajayun phuqhantatänwa. Ukatwa, ukatsti sarakïnwa taqi sallqampi jan walimpi phuqhantan supayan wawapaxa chiqa akan uñisirinak, kunats jumax Tatitun suma chiqap thakip qiwi munta. Ukatpi chax Tatitux jumar mutuyatamxa jupanakatwa janirakiw intit sasa. Aka jiwasan sarnaqäwisanxa, kunawstix Tatitumpi jiwasax iyawstan ukhaxa, Tatitux kunams jiwasanakar irpnaqstu. Jichhakama jiwasanakaxa janchis sampikiwa sarnaqtan. Ukatxa, Kunawsatix Tatitur uñt'xtanxa, ukaxa jiwasaxa amuyxtanwa, janiwa jaqixa kunatakisa walikiti. Tatitux kunayman tuqitwa jiwasaru waytstu, irptarakistu, nayax janiw kunakayatsa aka pachanxa. Kunatsa Tatituxa nayaru irptkit ukaxa, naruxa janiw nax ch'iki jaqïktsa, nax Tatitun arup tuqikiwa amuyt'asiña katuqta. Aka Tatitun arunakapasa, nax jupan Tatitun arunakapwa qhanañchta. Kunawsatix Tatitun arup uñjatan, ullartan ukaxa. Antioquía uka markanxa, jupanakax qalltäwinxa, ukan irpirinakax jupanakaxa juntasirakïna, jupanakax kunjams lurarakïna, jani ukhama chatimpjamäkänti. Jupanakaxa ukan reunusitawa, jupanakax urapxi, ayunapxi, jichhakamasti. Jupanakaxa jakapxänwa janchipar wayuta. Jakañasawa Tatitun ajayupampi irpäta. Kunjams jiwasax lup'tanxa, kunawsatix uka champali ukar sarktxa, uka jucha ukaruxa, uka kimchun ukankt ukhaxa, nayax amtatu ukhax kunjamayats nayraxa. Nayaxa ukax amuyarakiyätu, Tatitun aruxa irpaskitu. Ukhamaraki uka tiemponaka jaqinakaxa kunjam sapxarakïna, jupanakax wal taqi kun jiwasanakjamarakiwa, jiwasanakjamarakiwa jupax uka tiemponakan jupanakaxa, kunatixa umancha, mal, jan wali lup'inak ukhamaraki jupanakar sarxatäna. Nayax wal, nax wal jan walikrak amuyasta, nayrjax wal ayuniriyät, jichhax janiw puerxt apuy ayunañxa, hasta janiw tiempoxa utjxiti, nar wali manq't'asiña wal gustitu. Nayax janiw sapür ayunañ puyrkti. Kunawsatix ayuntan ukhaxa, Tatitunxa qhispiyasiñapa, chuymap ajayupawa wali suma waytstu. Kunawsatix uka tiempon ukhan jupanakax juntasipxarakän uka apostolunakampi ukhama, jupanakaxa urapxän, ayunapxän, ukatsti Tatitun chuymapwa katuqapxarakïna. Jupanakax chachas, akham Tatitun arup parlaniñäni, qhanañchachiñäni, evangeliompi sartañäni, jupanakax amuyapxäna. Nax, nayaxa cuartelankayät ukhaxa, nax yaqha jaqinaka nax uñjarakiyät jupanakaxa, ikipxäna, manq'apxäna, ukhama jupanakax. Pero nayasti, cuartelan nayax Tatitun arupanaka qhanañchañ munayäta. Nax cuartelan waljpinwa Tatitun arup nax qhanañchaniwarakta. Kunawsatix uka mistuniwayxt uka puerta de base ukhanxa, uka kimsa mara, uka base comunicación ukankayät ukhaxa, na wali kusisiyäta. Nayax janiw nayakayäti, nayax uka manqhan jakayät ukaxa, jan ukaxsti Jesucristo, Tatitu ukawa, naya tuqi ukanakaskäna. Naya kunawsatix mistunxta uka punkunjam ukhaxa, ukax nax lup'irtwa. Tatitutinampichixa, nayasti, kawkhansay sarnaqaxa, kawkha desierto, kawkharusay saraxa, Tatituxay, kawkhans nax jakakiristwa, Tatituxay nayampichixa sasa. Janiw nax kuns munkti, kuns munkayarakiyäti cuartelanxa. Nax kawkti sarkayätxa ukhanxa. Jaqinakax ist'äna, jupanakax katuqarakïnwa qhispiyasiña, kawkhan kuna jilanakas juntachasinxa ukhanxa, y jupanakax ist'apxarakïna, ukata Tatitun arupra katuqapxäna. Nayax janchinxa, nayax kunasa janchixampix nayax puyrkti luraña, ni kuns lurañ puyrkarakiyäti. Nax kuntix munayäta, kuntix nax nisitkayät ukar Tatitux nar yanapitäna. Natix kun lurayätxa. Nayan lurataxa, Tatitun Jesusas luratapasti wali sumänwa. Taqi jaqinakawa katuqäna qhispiyasiña, jupanakasti qhispiyatarakïnwa juchapanakata. Jupanakax wal Tatitun arupanak ist'apxäna, evangeliokan nanakax oraciones lurapxarakiyäta. Nanakax juntachasipxiriyät ukan ministerionakampi, oracionampi, ayunampi. Ukhama, ni walja tiempoan ayunxtantixa, ayunañasawa. Na ukham sasawa piensayäta. Kunasatixa, cha, ayunasipki, orasipki ukhama, mayjanxay chuymaxa. Ukhamarakiwa pachpa. Kunawsatixa ortan, ayuntan. Uka Bernabé, uka Pablon jupanakaxa. May jupanaka chuymapanakar mantarakïnwan. Kunawsatix jupanakaxa sänwa. Jiwasax qhispiyatan, tanxay juchasatchasti. Jupanakax oración tuqiw comunión Tatitump katuqäna. Naya. Nax liyt'as Tatitun arupxa, aka 13 Hechos qillqatanxa. Qawqha tiemporak jiwasa ayunsna, mä phaxsi. Qal jiwarsnaxaya. 15, khitinakasa, mä jaqi utjäna 40 uru ayunata. Nax 10 uru ayunäsasaxa, nax apenasa purta kimsa ururu ayuniri. Na taqi kuna chuymaxar lup'inakax utjäna pensamientoxar kunaymanawa. Chakama ukhama. Tatitun ajayupasti, kunarti nayax oraskayäta, kunawsatix naru chuymaxa qhantaytäna ukkhaxa, nax ukkhaxa ayunayäta. Ukaw chuymaxar ukax chach qhantanïna, nax chach munayäta Tatitun aruninaka qhanañchaña uka champalikin, ukanak tuka tuqinakan, janina kuns wakïkayarakiyäti. Uka ratusti, kuns nayax suyriskatxa, kun suyañaxänxa, Tatiturukiw suyañaxänxa. Janiw nar khiti yanapiris utjkiti. Jan ukasti Tatitu. Uka markanakar sarkayät, ukhanakaru sarkayät, uka kunas wali kusänxa, kunarti Tatit nayrax jan juntastan, mä chuymampiki, Tatit nayrax jan ayuntan, ortanxa, kunartix jan ayuntan, jan ortan, ukham nayax, ay, lup'iwixanakarukipi iyawsta, janiw walïkti, akhamarakitsa, janiw wali jaqïkti. Nax wali asq'awachiraqit sas ukham amuyasiyäta. Na ukhamax ayunaxaya. Ukham nax oración luraxaya sasa. Kunata janaqist qhispiyasiñ katuqist, ukhamax ayunañasawa. Khitis usuta, ayunañasawa sasa. Ukhamaw naya lup'iwir jutäna. Aka jiwasan evangelizansti, jichhürunakansti. Jichhürunakans, janiw jichhürunakans nax kamsktsa. Wali, jan wali utjäna, mä ministro irnaqirimpi. Nanakax wal urapxta, jupax waliptxarakïnwa. Juparuxist jutam Corea markaru sasa. Mä pä ur kimsa ukhur jupax Corea markar purinirakini. Jumanakas utjasipxäta, jumanakas utjasipxäta, akan imt'añakiwa. Jumanakax wal khitirakipachañ munapxäta. Wali kusapiniwa aka jilampix Tatitux luri jupampi. Wali, wali kusisiñawa. Tatapas walpin kusisina. Jupax walrakwa ch'allxtana. Jumanakasti wal yatiñ munapxtan, janicha. Kunjamas ukhax nanaka urapxayät ukax, ukax chachas chuymaxanakas katatina. Ukat mistxasast uka awtunkaskayät ukhaw ist'asinxa, jupamp parlasinxa, walpin nax kusista. Pä urut jan uka kimsa urut purininiw jupaxa. Na uk amuyasasti, wali kusisirakta. Jiwasax a veces jan walinakampirakiw sarnaqtan. Ukat si Tatituxa jiwasarux kusisiñ churistu. Janiw Tatituxa mays uñtkaniti. Kunasatix jiwasaxa Tatitut apartatätan ukkhaxa, jumanakatix llakisiña kuna usuñach utjki ukkhaxa, jiwas janchisanakiw ukaxa. Janiwa, kunasatix Tatitur jiwasax katxarustan ukkhaxa, kuna pasay problema sasa, kuna pasay t'aqhisiña sasa, ukanakaxa Tatituruw pasxi, juparuwa pasayaxtana. Kunatix Tatitu chuymasanki ukkhax, jiwasaxa wal muntan uraña, ayunaña. Kunatix Tatitun arup qhanañchkt ukkhaxa, janiw kuna jan walikisa. Kunat awisax amuyaraktwa. Akhakamakix. Nasta akhakamakiraki jichha. Ukhakamarakispach, ukhakamaki qhanañchax sasa nax lup'irakiyäta. Taqi jaqinakax naru hasta kunaymanat narux hasta warapt'añ munapxitäna. Kunastix nayax Tatitur iyawstxa, janiw kuna t'aqhisiñasa, kuna pukaras uskitu, kuna chuymasas usutäki ukkhaxa, kunartix uñampikta ukkhasa, kunayman t'aqhisiñanak, kunayman jan walinaka jutki ukkhaxa, ukanakampi nayax walj kutirakiwa, sas jaqtxañs kuns munxayäta, janiw ukhamar Tatitux purïkituti, narux Tatituwa qhispiyitu, naruxa Tatituwa ajllisitu, ukhamasti Tatiturakiwa nayar yanapitu. Aka COVID-19 uka jutki, uka usuxa, ukkhaxa nayaxa amuyayätwa. Kunjamarakispas, jichhaka janirakis cultonakas lurañjamäxitixa. Ukat purinïnwa culto. Uka redes, Facebook uksanakata mistuña. Ukampis, walikirakisa, ukhama, uksa tuqip Tatitun arupat arsuñäni sas. Ukhamar uka Pascua purinirakïna. Pascua fiesta urunaka purininakit. Ukatxa, uka urunakaxa, nanakax transmitipxaraktwa suxta idioma uksa tuqi, inglés, coreano, francés, ruso, walja, walja, laxra tuqi, idioma ukanaka, ukar tuqirakiwa qhanañchasina Tatitun arupaxa. Walja jaqinakapiniw jutäna, 20, 30 000 jaqinakax. Nanakax, jupanakax ukha jaqinak, 200 millón, millón jaqinakaw ist'atayna. Ukat nax wal sustjasta, ukataq jaqitist, kamisara ukataq jaqipinita, ay, wali kusapinirakisa Tatituxa, wali sombras trabajixa. Ukataq jaqixa ni mä iglesiar mantkaspat janicha. Walpin Tatitux wali kuspin trabajiway uka COVID-19 uka tuqixa. Taqi jaqinakapiniwa ist'äna. Kunasatix uka campaña, uka otoño uka luraski uka suxta, walja canal televisión, ukanakax, jupanakax, taqi tuqir jupanakax transmitina. Janiw nar iskt'apkitani, nayas jupanakarux siskarakiyäti lurapxam sasa. Pero kunasatix jiwasax Tatituru juk'amp jak'achastan, juk'amp jupata wayxarustan ukkhaxa, Tatituwa yanastu. Kunartix jumanakaxa, jiwasanakaxa, Tatitut jithiqtan ukkhaxa. Satanasax sistu, saraqam, jan arkamti, jan ayunamti, jan oramti, jan Tatitun arups qhanañchkamti, sasaw Satanasax parlxayistu. Yaqha tuqiruw apaqstu jiwasanakarux. Jiwasatix istan uka Satanasaruxa. Janiw nax ist'añ munxti, janirakiw, ay, iglesiaranch munxti, janiw wayar willch liyt'añ munxti, sasa ukhamxa, janiw mistxäti, kawtanakarak descanst'xa, akhama, akham taqi jan walt'añanakar utjixa, ukhama akarukikirasxa, kunarura iglesiara sarasa, jiwasax istan. Kunawsatix jiwasax Tatitun jak'anktan, jupampitan, jupaxa jiwasaruxa wali khuyapayastu. Kunatix uka primer iglesia ukan tuqin hermanonak ukanak jupanakarux kunjams jupanakax sarapxäna. Jupanakax chasta janiw, janipinïnakax saraqapkät sas jupanakax sapxi. Chä aka tiemponakansti, iglesianakasasti, chä tiemponakax kunjamsa jaqinakaxakixa, jupanakax wali qamiri, jaqix wali hasta qamiriptañaki thaqhaski. Uksa tuqirukiw saraski jaqinakax. Kunapachatix, kunjams jupa qamir jaqinakax hasta mä auto, mä auto, maya utapasa, mä utamps alaskaki ukanakaxa. Jupanakax chach manq'apxaraki suma manq'anaka, jupanakax aka suma manq'anaka. Uksa tuqiru jupanakaxa sarxaraki. Kunawsatix jiwasax Tatitur munktan ukaxa, kunapachatix janchisan kuntix munki ukaxa. Ayunañani, kunaxa jani nayax munkti. Jani nayar gustkituti ayunañaxa. Mä urux nax utat mistuwaytu, mä semanpacha ayunir saraxa, sasaw sart. Kunawsati Tatitunar ist'xitu, ya necesitxta ayunañ sarxaki, sasa kutjawayxt utaxaru. Ukat warmixax nar uñkatitu larusisawa. A ver, nayax yatipiniyät juman ratuk kutjaniñamxa, sasawa. Ni ukax jan walïkiti, warmixan uksayatapax. Jiwas janchix saruwa, ist'tan janchisawa, hay veces hasta apnaqarakistu. Uka janchipi apnaqañ munistuxa. Jumanakasti, janiwa uka janchirux ist'apxañamaykiti. Kunati janchix jumanakar apnaqapktamxa. Jumanakax ratuki uka tuqiru kunjam, qamir jaqinaka qullqik thaqhaski, qullqik munaski ukhamaru jumanakaxa uñakipstapxta, jani ukhamar sarañasäkiti. Kunatix Tatitun arupanakaxa, jumanakaxa Tatituru katuntasipxañama. Tatitu jak'ar uka, jumanakarux wal kutiw sapxsma uka 30 wal, na wali, jan walinakaw puriyät ukkhaxa, uta tuqita, ukanak ukkhax mistxañax jan uka utatxa. Nayax janiw, nax kuns utat apsuñch, kuns lurkti. Ukax nan jakaski ukuru, ukham, kunatix paski uka, na uka jornala Tatitun arup qhanañchir sar. 5 horasjamaxan ukhaw, ukhawna. Ukana kutsunwayxt ukax sarxa. Wal jallu puriskarakina ukhaxa. Uka utan warmisti sarakitu narum. Nanakax janiw parawanipkti sasaw situ. Jumax akar kirasim mä mäk'ampi. Ukat jallupasxan ukax sarxäta sasa. Nax janiw ukurux chachasta uka jallumpach sarnaqañ munayät, ukham nax munayät ukham chuymxa. Ukham nayax uka Biblia nax uka sakux manqharuraki uchantasiwayta. Ukham nax saraskayät ukhar kunas chuymaxar purini, kuna lup'iwisa. Kuna Jesucristox uka Belén marka ukhar jutkänxa. Uka Richville ukhan jakkän ukhaxa. Uka horasasti. Nayax 3 utan cuartoniyätu. Ukana lup'iraktu. Nayatix uka tiempo, uka Jesucristo, uka urunakansti. Uka 3 cuartompisti. Uka kusäsapanxa, uka tiempon utjkasapan 3 cuarto, uka maya cuartonakanxa, discipulonak ikisapan, maynan juparak ikisapan, wañus taqikuna utjäna. Pero uka tiemponsti janiw Jesús tiemponxa, kunasa ni kuna utjkänti. Jesucristosti sararakïnwa uka Monte de Olivos ukhan, ukharu iktiskan siri. Na kunawsatix uka Jerusalén markar purkta ukkhaxa, uka hotel alojaskayät ukat nax uñtarakiyätwa. Khayarakisa khayjan, kax Monte de Olivo ukanxa, cha jallu sapansi kunjams Tatitux lurix, uka templo ukas ukan, kunjama sapan sasa nax lup'irakiyäta. Ukat nax sarakiyätwa, jachaqasirakiyätwa. Jumaxa, Tatitu, uka jallun, uka monte, uka Olivos ukanar jum maxikiyäta, kawkar sumax imantasiyäta sasa nayasti. Uka na ukuru mistkayät uka, ukaxa willax, uka saku tuqir uchantsaytu ukaxa, na uka jurintayasiñ munayäta. Kawksaru sumax Tatit iskapayäta, uka jallu tuqitxa sasa nax lup'irakiyäta. Ni kuna utanïkayäti, kunanikan, kunatrachas Tatitu narusti akha suma utanaks churistasti sasarakiw sayäta. Ukat nax wal jachaqasirakiyäta. Ukat nax ukaratux taqi kun lurañ munayäta, Tatitun arups qhanañchaña, ayunaña, oraña, taqi kuna naru purinirakitän. Ukham janchi tuq sarkasasti, janchixasti. Janchisa kunjams jakañ muni. Wali cómodo, wali taqi kunani, jan kuna taqisiñani, wali sum jakañ muntanxa. Kunartix naya uka sarkayät uka campamenton ukaxa, ukan kawkar narux invitapxit ukar saririt nayax Tatitun arupanak qhanañchir ukaxa, uka iglesiankirinakaxa, pastoranakax, cha sum narux atintipxitan, cha suma manq'anak churapxitan. Kuna uka jani puyrkti ayunañxa. Wali sumanakxay narux churapxchituxa. Ukax nax amuyt'arakiyät. Nax wal kunjamarak wal nax p'inqasirakta. Janiw akham Tatit Jesucristo jakawaykit ukhama. Jupasti manq'ataw utjata. Nachast kunakas jaqirakisnasti, taqi kunarakisnar churatätxa sasaw nax. Niw walikit sasaw sarakiyäta. Nax wal kuns manq'añ munta, nar wal manq'añ gustit ukat nax ukham manq't'asiñrak muntxa. Ukhamax nayax lurañaxawa ayuno y oración sasa. Kunawsatixa, jiwasax wal jan tiemponipiniw ast kuns irnaqtanxa. Janiw utjkiti tiempox ayunañataki, janiw tiempos utjkiti oración lurañataki sasa, jiwasax cha afanataw sarnaqtanxa. Jumanakax kunjamspin sapxtax, kunjamas chuymasaxa. Jiwasax janchi tuqikipi jaktanxa, janchitakikirakiwa jiwasaxa jaktan. Chasti. Tata jayuxan uka 70 mar uka nayax 80-nixarakcha, kunarti tataxan autobús uñxatkuwa, jupax wali awkirakisa, sasa. Nax 80-nixarakcha, sasa. Janipi nax awkiptkarakitati tataxjamaxa. Kutanichax nayax ayunañ munta, oración munta. Chach nax munta, uka reunionaks luraña, ayunañcha, orañcha. A veces walja jaqinakampirakiw jikista. Janiw natak facilakiti ayunañaxa. Ayunosti. Nayax ayunañaxaw churu, justo ukuru casarasiris utjaraki. Ni churu ayunañ puyrktixa, casarasirichixaya, manq'asiñaxachixaya sasa. Qharüru ayunä sasa. Ukhamati, jani ukhamäkiti pensamiento sasti, jiwasaruxa engañarakistuwa. Ukhamxa engañastux mundoxa. Ukhamxa pienstan, janich ukhamäkixa. Janixa, janixa jumanakax kunsañch munapktat. Ukham piensas, ukham lup'is, janchisatak ukhamaxa kawki tuqirus sartanxa. Qawqhas kimsa, pusi, phisqürusa jiwasax oración lurañataki juntastanxa. Uka tuqipi Tatitun ajayupaxa jiwasaruxa manifestasiraki. Pero jan jiwasax lurañ munktanti, janchisar ust'an, janchisa kuns munixa, jan luramti, ikisiskam, manq'asirakim, saxaysistuxa. Sitix sarapxta uka, kunawsatixa uka tiempon uka iglesianxa, jupanakax ayunapxän, urapxän, ukkhaxa ajayurukipï arkañ munapxixa. Kunawsatix jiwasa jithiqtan ukaxa, janchirupï ist'atan, janchi kankañampiki kun lurañ muntanxa. Jiwasax ukat jakañ munaraktanwa. Tatituxa bendecitpan, taqi kun churitpan sasa. Ukham, nayax ukhamrak munayäta, nax Tatituru uksa tuqiruwa nayaxa jisirakiyäta. Jichhasti qhawqha jaqinakas, qhawqha iglesiar sari jaqinakas, yaqhipanakaxa qhipari, jithiqti Tatitun thakhipatxa, kuna accidentenakaspas, taqi kun t'aqhisiñ kunayman jan walinakarakis sarti. Ukat janiw nax ukanakxa, janiw ukanakaruxa naxa katuqkarakiyäti, jan ukasti Tatituruwa naxa pasayayäta. Tatitunampi chiqa, Tatituw yanapitani, juparakiwa. Taqi kuna jan walt'äwinaksa, juparakiwa solucionani sasa. Taqi kunaymanarakiw pasaspa, yaqhipax awkipxtan, yaqhipax kun usuntan, nayax ukham usuntarakiyät uka úlcera ukampi purak tuqi. Tatitu, pero naru qullasirakitu. Kunarti uñjtanxa, kunaymana uka Hechos qillqatan 13 sixa. Uka ministro uka Antioquía uka iglesianxa, jupanakaxa profetanaka, Bernabé, Simón, Niger, Luciano, Cirene, khititix Saulompi ukanakaxa, uka paya ukan uñjatanxa, jupanakaxa kunjam sarnaqapxän, jupanakaxa ayunompi sartapxän. Na wal sayät, kunjamarak jupanakasti sartapachän, kunatrak jupanakasti ayunapxpachasti, kunatrak jupanakasti ayunapachän, kunarak jupanakas paspachäna, kunjamarak sasa nax wal amuyt'ayarakiyäta, lup'iwarakta. Kunasatix qullanak jayuqsi, jumanakaxa, jupanakarux akham sänwa, Bernabén, Saulompir yaqacharapipxita sasa, kawkïritix kamsis uka kimsa ukanxa. Uka Tatitur mayisinxa, ukhamarak ayunasinxa, amparanakapat jupanakar luqtasinwa khithapxäna. Uka jalja 13 t'aqa 1 Antioquía iglesia utjarakïnwa profetanaka, yatichirinaka, ukanakasti akanakänwa: Bernabé, Simón, Cirenekir, Lucio, Manaén, Galilea apnaqir Herodesan chika uywatanaka, uka Saulomp kuna mä urux kunapachatix jupanakax Tatitur yupaychasipkäna. Ukat sarakïnwa qullanak jayuxa: Bernabé, Saulompir yaqacharapipxita, kawkïr luräwitakitix sasa. Jupanakax ayunapxarakïnwa, ukat amparat luqatasaraki jupanakaxa khithapxäna. Ukhawa nayraqata, ukapachanwa nayrpacha, ukhawa misionero ukanakax ñi jupanakaxa irparakïna. Kunjamas uka economía uka Corea markanxa, uka jiltaskarakïnwa. Kuna mara 1998 uka olimpiadarakiw lurasina, uka Seúl al mundo, el mundo a Seúl, ukhamarakïnwa. Uka taqpach mundo enterowa, uka Seúl markaru juntasirakïna, uka olimpiada lurañataki. Ukhama, kunjams ukax lurasin, kunjams lurasiñapänxa, uka mara año 29 ukaxa, Coreasti, uka maranakasti, Corea markax wali, wali pobrerakïnwa. Uka irnaqiri uka markan jaqisti, janiwa khitirusa pasaporte churkarakïnti. Kuna diplomáticos ukanakaruxa churarakïnwa. Pero ukham jan, ukan ciudad jaqinakaruxa janiwa churkan. Kunas uka Seúl, uka olimpiada, kunjamanisa sänwa. Taqpach jaqinak mundo entero, jaqinak kusanakat jutän uka Seúl markaru uka olimpiada uk lurañataki. Taqpach jaqinakax uksat, jan Corea markat janiraki miskanti, kunapachatix janiwa pasaportenipkänti, uka año 89 ukaxa, kunan qhipa uka olimpiadaxi, uka marzo paqsinsti, na uka periódico tuqi uñjataraktwa. Uka irnaqiri uka markanxa, jilïr irnaqirixa, jupax arsurakitaynawa. Uka 14 ukaxa, ukanakaruxa churatarakïniwa sasa. Pasaporte churatarakïniwa sasa. Nanakax mayipxarakiyätwa pasaporte warmixamp ukatxa, visa uka tuqi, Estados Unidos ukan. Jumanakax casaratapxtatis, o nanakax casarasitapxtu saraki. Juntukit sarapxäta sas. Walikipï, jumanakax sarapxäkma. Jupanaka, ukat nanakaru visa churapxarakita. Uka nayraqata, uka nayax, nayraqpach ukax makhatarakiyät avionaru. Nax amurakiyätwa, uka 100 pasañän, kutis, uka ratuki purxañäni sasa. No, 20 pachakirakiwa purini rato. Janiw uka Los Ángeles uksa markanjam utjkiti. Nax makat ukat saraqakiraktwa. Uka Corean markata, nax wal atatitun qanchaskarakiyäta. Ukat, uka Alemania tuqirus sarapxarakiyäta. Kuna urasatix uksat nayraqat jutxapta ukkhaxa. Uka Los Ángeles markaru. Ukat misioneronakrak apayapxta uka Alemania marka tuqiru. Ratukirakiw. Ratuki hasta jiltana, sartarakina. Uka 1989 uka mararakiwa. Ukat, uka per cápita, 4435 ukharakïnwa. Uka 2021nsti, 35,168 ukharakïnwa. Kunjam wali bajón, ukat ratukirakiwa hasta jiltana, uka Corea markaxa. Taqi markanakaruwa walja misioneronaka khithapxarakta, na ukat wal Tatitur yuspagarta. Kunasatix Tatitun arup qhanañchapkta Tatitutaki irnaqataki. Uñjasaxa, aka Corea markax ratukirakipï jiltixa. Kunasatix economía tuq parltan ukkhaxa, Coreaxa. Jupanakax fabricxarakïnwa autonaka. Uka Corea markan uka 10 millones jaqinakarakiw jaki. Ukatxa 50,000 carro, uka autonakarakiw utji uksan. Uka urasasti. Janipi uka autonaks ukax lurañ puyripkarakïnti. Ancha alsnasti autonak yaqha markanakat apansnasti sasa. Janiw jiwasax lurañ puyrktanti sasa, ukkhawa kamsap kamsapxts nanakaxa. Ukhamax motor uka Japón markat alaniñäni sasa. Ukat sarapxta uka Japón markar, ukat uka motoranaksa apanipxta ukkhar. Ukat jupanakax uka Japón jaqinakaruw sapxarakta, a ver, kunjams yaticht'apxitay sasa. Ukat nanakax jiwaspacha lurasiñäni uka motoranaka sasa. Ukat jupanakax q'al, jupanakax desarmarakïna uka motoranaksa. Kuna wali suma, uka mundo entero markanakan suma autonakaxa, uka coreano markatrakwa mistu. Janixay, jan creeñjamaxaya. Kunjams aka markax nayraqataru mistu, nayraqatar jiltawayi ukxa. Jichhaxa, uka suni, uka markasa, wali, jupax nayraqatankänwa, uka Samsung, uka markasa qhipankarakïnwa. Jichhasti, uka Samsung nayra qatankixaya, mayax qhipanki janiw juparu maynirirux alcanzañ puyrxit. Kunjamsa Tatituxa uñach, Tatituna iyawsañampi jaktan ukhaxa. Khititix jupatakik jaki, jiwasatakik sarnaqtan ukax janiw walïkiti. Kunatix Tatitur iyawsasa, Tatitutak jaktan ukhaxa, wali suma nayraqataru hasta irptstuxa. Na jan iyawskiriskat, nax aka 80 marankam jakiriskatti, Tatitutaki nayaxa irnaqta, Tatitutaki taqi kunasa luraña, ukat ayunañasa, orañasa, qawqha waranqa waranqasa, ukawa wali Tatitutaki jakaña, Tatitutaki irnaqaña. Jiwasax amuytanwa, qullq, chach, uksat aksat qullqiniya, ukham akham nax trabaji, ukatas lakrak ukra ala lurasas, ukax janiwa walïkiti. Ukatwa Tatitun arupan uñjtanxa, jupanakax ayunapxänwa, orapxänwa, ukat aka qullanakaw sarakïnwa, uka panini Bernabé Saulompiri, jupanakaxa ajllita. Jupanakaxa yaqhachatarakïnwa, jupanakaxa, uka qullan ajayuxa ajllirakïna, yaqhacharakïna. Nuwastix ayunapki, orapki ukhan. Jumanakax ayunapxam utamanakana, kunawsatixa jan walinaka purinki ukhaxa. Jumanakaxa mä urukisaya ayunapxañamawa. Uka kimsa urusan ukax kimsa manq'añampi jan ukax akampi, jan ukax oracionaksaya. Jumanakaxa orapxätasa, ayunapxätasa, jumanakaxa juk'ampi Tatituru jak'achasipxäta. Jan uk lurktan ukhaxa, jiwasaxa jithiqtanwa Tatitutxa. Cultur sartan ukhax urtanxay, ukhamakxay jaktanxa. Ukhamak saranaqañän ukaxa. Janipi Tatitutak ukham sarkañänti, jan ukasti janchit satakkamakiwa sarañarakispa. Astix Tatituru arkxartanxa, ukaxa wali kusisita chuymasasa. Kunasay yutaskpana, Tatitun arup qhanañchasaxa jiwasaxa nayraqataru sartsna. Nayax walrak jan walinakarurakïw puriyäta, Tatitun arunakap qhanañcht ukkhaxa. Narux Tatiturakiw uka tuqi naruxa yaticht'itu, kunjamsa nayax mistsuñaxäkäna ukham, kunayman tuqi jan wali tuqinakasa, juk'ampi Tatituru jak'achasisina, juk'ampi Tatituru chuymax luqtasina. Jupanakax ayunapxi, kunats jupanakax ayunapxäna, kunats ayunappacha, jupanakan chuymapansti utjarakïnwa. Uka Espíritu Santorakiwa jupanakaruxa uka deseo churäna. Jumanakarux ukhamrak, jumanakarux ayunam, ayunam sas, ukham chuymasar uchurakstu. Tatitun arunakaps qhanañchañatak, ayunarakim, orarakim sas. Ukham sarapxarakim culturusa sas. Ukhamaxa ofrendarakim agradecimiento, Dios pagarañata sas. Uka chuyma Tatitux churistu. Kunawsatix jiwasax ajayump irpatäktan ukkhaxa. Ukaxa juk'amp juk'ampi jak'achastan Tatituru. Ukax kusisitätanwa. Jiwasaxa irpnaqatañarakiwa ajay tuqi, kunawsatix ayuntan, ortan, kuna ofrendanaks churtan ukkhaxa. Ukaxa wali kusaxaya, jiwasanakaxa, uka Corea markan, uka COVID ukatxa. Uka cristianismosti. Ukax q'al, ukax iglesianakas q'al jist'arantxarakiwa. Uka pachpäkaraktanti, pero jiwasax iglesiarakïtanwa. Jiwasas avanzaraktanwa jilpacha. Juk'ampi nayrarurakiw. Aunque janis nayax kunsiskaxa, ukax manak amuyapxarakimcha. Ukhamaxaya, ukhamaxaya iglesiasaxa. Jaychipachakisa. Juk'amp nayraqata, uka may 10 millón waranqapasa, ukkhaxa. Kunjama, nax a veces lup'irak kunjamaxarakin khurimar, khurimar jutkan ukkhanakas kunjam. Qawqhanixarakiñäni sasa. Uka chiq, uka kuytpasqa ukkhats, chay iglesian jist'aratax ukax kunjam saqinakax juti, Tatitupi trabajiskaraki. Janipin, pastor uk supar uka wali sumaspin predic, janiwa Tatituna luratapawa. Jumanakan jakäwimanakasti kunjamti sum sarnaqapktaxa, uka Tatitu Jesucristopi jumanakaru irpnaqasiktam, ukatpi wali suma kusisita nayraru sartapxaraktaxa. Kunatix 1962 ukkhax nax qhispiyatat ukax janiw nax kunsa amuykayäti, janiw nax ukhapi qhispiyasiñ katuqta ukat kunjamarak, kunjamara lurasti chiskam, jani kunanïkayätsa, nirakiw qullqinïkayätsa, jan kunani. Ukhama utanxa, ukham jallus, uka p'iyanakat mantanïn jallusa, ukar waltinak apkatasasa, ukham jaqix qhipax iktanxa, ukhamaxaya. Ukham uka tumbad, uka techos, sumaxay, arreglt'asiñaspaxa sasa. Uka p'iyanakat hasta kunayman humos, taqi kuna wali, wali, jani walixarakïnwa. Nayra tiemponakax uka casa de chusas ukhamaraki utjäna. Na ukham amuyasiyätxa, akham nayax lurirista, ukhamaraki. Na ukham sayät, warmi umay waxt'ita sasa, kuna uma mantasasti. Janiw ukax utamarux jallux mantanxanit uka p'iyat sas, nax ukham amuyayäta. Nax wal ukhamanak kunayman amuyayäta. Kunayman ukhamanak lurirista, akhamch luraxa, ak luriris, kunaymana utjäna. Janipini nax pinskayäti ni amuykayätsa nan pastoraptañatapxa. Nax kunanak lurañ puyriyätxa, akanak arreglirista, akham ukanaka warminakar yanapirista, akhamanak uka techonak nax arreglt'irista, ukhamanak nax amuyät. Janipiniw nax akham kunjamtix Tatitux bendiskitu, Tatitu irptkitu ukanak nax amuykayät. Taqpach mundo, mundo enteron yati uñt'araki Misión Buenas Nuevas ukxa. Kunati tukuyix uka estadio ukxaxa. Uka campaña Estadio Olímpica. Nax sarañaxa, uka Los Ángeles uka tuqir sarañaxarakiwa. Kunats uka ukpanaka urunsanaka uk lurixa. Kunatix uka 10 alwaxa ukxa tukuyix uka culto ukxaxa. Uka avión sarxatxañaxa uka 12 del mediodía ukxa. Kuna avionaru sarxatawayaxa sasa. Kunasa, Ukan pay kutipi Tatitun arup qhañanchirist sasa sarakisista. Nay maynürpax sarkt ukkhaxa. Pä uruxay, ukat uka Paraguaya, Brasil sara, Argentina markarus sararaki, ukat kutjantxa, uka Frankfurt uka tuqiraki sarax, kunas na ukar sartxa, uka Brasil markatxa, a Corea. Maysa janixaya, rar tuqixaya. Kawkhasay sarax, kawkis wali jaypach, jaypach markanakaxa, Corea, Brasil uksa. Ukhamaraki Alemania uksa tuqinakasa, jaya, jaya. Kunartix jiwasanakaxa, kunartix nanakax, akan Alemaniankaniwa campañaxa, ukaxa. Kunjamsa Tatitux akhamanak uksarak sar apasaxa, Tatitux kunjamsa jupa irpistu, juparakiwa jiwas tuqi parli. Kunaymana a veces jan wali pensamientonakiw jutaraki, anchi tuqit, kunjamtanikixa uka anchi tuqit ist'tanxa, ukat jumanakax jitiqtapxta Diosa Awkisata. Ukat jumanakax utjañ munapxtati culturuxa, janiw ni urañs munxaptati, ni kun liyins munxaptati. Ukatsti jumanakax ist'apxta, janiw walikiti iglesiax sasa. Ukhamawa jumanakaxa kutiqtapxta, na televisión uñtasi, kun novela ukham uñtasi sasa. Mas, uka kusarakisa sasa. Ukat uka iglesia. Yasta, mistuwayax iglesiata. Ukat jumanakax kutiqtapxta, ukhama. Kunarusatix jiwasaxa Tatitur jak'achastan juk'ampi, juk'ampi, ukaxa, kuns muntanxa, nax munt ayunaña, nayax urañ munta, Tatitun arup qhanañchañ munta, Tatitun arupanak uñjatañ munta, ullart'añ munta, ukhamaxa amuytanxa. Kunarustix Tatitur jak'achastan uka wali sumawa, naya chasti. Uka campaña inchu, waynchu, digo, wasurkama. Campaña tichun uksa tuqinxa. Ukanxa, tukuyxasasti, wasayp'usa tukuyxas uka cultonak tukuyxasasti, kutasinxa, qharurutsti. Campañaraki utji, uka Estadio Olímpico uka. Tatit nayraqatansti wali yuspagarta Tatituru. Chuymaxasti walrak wak'uchisi Tatitun ajayumpi phuqhantata nayaxa. Tatitun arupak qhanañchañ munta, ukat nax wal kusista, Tatitun arup ist'i jaqinakax jupanakax qhispiyatarakiwa, ukat nanakax urapxta, ukham comunión ukanaksa katuqapxarakta. Ukat chuymaxasti Tatituruxa juk'amp juk'ampraki jak'achasi, uka tuqirakiwa jaqinakaxa qhispiyaña katuqapxaraki. Ukham yaqhip uka jaqi mundon jaqinakasti. Kunarakisti, janiw akhamaraki ch'amarakisa. Janiw sarkati jichhüru iglesiarusa, janiw liykati sasa. Janiw jichhüru urkati, ay, maya semana para, maya semanaraki uksaraki. Kun, ukham amtasisawa. Ukhama, uka Satanasasti wali astutuxaya. Ukhamak sarnaqaña hasta. Ukhamak munapxi. Ukatsti, ukhamat juk'at juk'at jitiqtapxi. Akaya tiempo tuki iglesia tuqinsti kunjamsa jupanak lurapxänxa, urapxäna, ayunapxäna. Jupanakax ayun qalltapxäna. Kuno yat qawqhuru ayunapxchi. Mä semana, phisquru, 15 uru, janiw nax yatkti, pero jupanakax ayunapxänwa, urapxänwa, jupanakax jitiqtapxänwa, janchi tuqita, ajay tuqiruwa jupanakaxa jak'achasipxäna. Tatitun arupxa ist'apxäna. Tatitun ajuypaxta siwa jupanakaxa. Yaqha charapipxita, Bernabempir, Saulompir sasa. Ukat jupanakax yuqt'asa taqi kunayman jupanakaxa yaqha tuqiru apartapxarakïna. Jupanakapi Tatitun arupanak qhanañcharakïna. Jaqinakax utjarakïnwa, jupanakax ak sarakïnwa, ni a ver, akhamawa, akhamawa sasa. A ver, liyt'aw mä Hechos librota 13. 42. Pablompi mayni jilatanakampi, judionakampi sinagogampi mistsupxänsti, jan nasiwïpat judionkis. Ukanakaw jupanakar achikt'apxäna jutir sarañ uruna wasitata jupanakar ukanakxat parlapxañapataki. 44. Jutir samarañ urusti niya markapacha Diosat arunakap ist'añatakix tantachasipxi. Jupanakasti Tatitun arup qhanañchapxäna. Taqpach uka markan jaqirinakarakiwa ist'apxäna, Tatitun arup ist'apxäna. Yaqhip jaqinakax, jupanakaxa jan waliyapxarakïnwa. Jan ukatsti walja jaqinakarakiwa ist'apxäna. Jichhasti jumanakasti ajayupi jiwasaruxa irpaskstuxa. Jan ukax Satanasach tintapxaraktam yaqha ura. Kunartix Satanás arup ist'tan ukaxa, janipi walikitixa. Kunartix Tatitun arup ist'tan, Tatitun ajayupat ist'tan ukaxa, ukapi kusaxa. Tatitun ajayupapi, jupapi sistam chuymaman ayunañäni, orañäni, Tatitun arup uñxatañäni. Kunarti Tatitux ayunkänxa, kunjamsa ayunänxa, awichay jiwasa ayunañäni sañäni. Janipi iskarakstutix mana qalltatpach lurapxam sasa. Mä alux manq'am. Kamachañänis. Entonces, pay manq'añ ukat, no, kimsa tuq manq'aña. Janipi ukham lurasaxa. Jupax puyrxitixa ayunaña ni oración lurañsa. Janchirakipi atipxixa. Kunasatix ajayuxa irpstu ukaxa. Tatituraki irpstuxa, kunartixa janchi irpstu ukaxa, ukax janipi walikarakitixa. Jan ukasti manq'añataki, umañataki, ukatakikipi janchisas wakichasxarakixa. Kunartix jupanakaxa ayunapkäna uka markanxa, ukax pä jaqrakpi irpayänxa, jupanakaxa Tatitun arunakap qhanañchañapataki. Uka día de reposo uka urux walja jaqinakarakiwa tantachasina. Apenas jiwasax mayniru payaru ukanakaru Tatitun arupsa qhanañchtan. Kunarti campañaki ukaxa, kunartix uka Juanchu ukha tuqinxa, kunarti uka covid pasxi uka tuqi, qhipatxa, Uri markaxa, pankaxa cambiawayxarakiwa. Kunarti uka covid taqikunaw hasta irxattawayxaraki. Iglesianak yaqhipanakasti ist'arantawayxarakiwa. Kunarti jaqinakax utji, kunartixa katuqkixa. Kunartix jiwasax Tatitur jak'achastan ukaxa, jumanakax japtati, jani jumanakax jakxaptati, jan ukasti Tatituwa chuymanakaman jakxi, kunasa yutaskpan, kuna problemas, kuna t'aqhisiña, kuna llakisiña, ukaxa janiwa jiwasankxiti, janiw ukax jiwasan problemaxa säxiti, jan ukasti Jesusana problemapäxiwa. Chayxasta ikirxapxi. Achur samart'ani iglesiarañ munkti sas. Maya domingo sara sas. Kunatakirak sara, jichhür kuntakir ayunasti, kuntakir orasti, walikiskaraktsa sas. Uka Hechos qillqata 13 ukham uñjatkasaxa. Jichhürux nax oraw sasa. Jichhürux Tatitutakikiwa lurañ munta sas. Awich kunatsi jichhürikisiñan taqin juntachasiñan ukatas Tatitun arupa parlakipañan sasa. Kunatix jiwasax Tatitur juk'amp jak'achastan ukhaxa, uka chuymasasti Tatitur jak'achasiñapawa. Janiw janchi tuqiru qhiparañapäkiti. Kunjamtix uka Bernabempi Saulompi sarkäna, uka sinagoganakana, jupanakaxa Tatitun arup qhanañchan, achka jaqirnakarakiwa saräna, wali sum Tatituxa trabajina, wali kusaxaya, ukham Tatitu trabajki uka jiwas tuqi, jiwasaru wayt'kstu ukham, jiwasax wali sum sartsna Tatitumpixa. Jumaxa khitirusa iyawsta, janchimaru, uka Tatiturucha. Entoncexa Tatituru, Tatitut jumanakaxa primer lugarankchi. Kuna manq'a tuqitsa, kuna isi tuqitsa, Tatituwa nayrankañapa. Khititix ukham chuymanïkixa, ukaxa wali kusa, wali suma kusa, suma, suma wawa uñt'ata. Sasnapi, jaqinakasti facilakwa, jupanakax kutiqapxi, janiw kuna t'aqhisincha, kuna dificultad ukanaksa katuqañ munapkiti, jupanakax ratukiwa saraqapxi. Casi walja jaqinakawa jithiqtaraki, janiwa jupanakaxa chuymapar atipjañ puyripkiti, jupanakar amuyan. Ukapatxa, jichhürux 30 minutoraki ura, uraw siwa, janiraki urkiti. Jichhürusti, mayni jaqirukisa, sara predikiri sasa. Maya kimsa urun manq'twat mayat Tatitur urä sas kunjam jistanxa. Janiw puqktanti. Kunasatix jumaxa uka khitirutixa evangelio Tatitun aru parlxaykta ukaxa, ukaxa wali suma kusapi, kunapachatixa Tatitupi juma tuqi parli, ukasti wali kusa, wali suma, jiwasatakix bendiciona. Khititix qhispiyasiñ mä almati katuqixa, alaxpach markanxa pistarakipi. Chasti sararakiwa uka Estadio Olímpico sarurakiw sarapxä, jumanakax oracionampi yanapt'apxarakita. Manakitix puerta orañsa, ayunañsa, jumanakaxa lurapxam. Kunjamäkitixa ukhama. Kunasti Tatituxa jiwasamp kusisitaña. Jani janchimampi jumanakaxa guiasipxamti, jan ukasti Espíritu Santompi, ukhamaraki, yuspagara taqiru. Tatitu, yuspagara. Señor, por oír la palabra de Dios. Muchos se inclinan hacia la carne, fácilmente arrastrados. Nanakaxa sarapxta, facilaki. Tatitu, ukhamapi. Jumaraki qhispiyapxita. Jumaraki yuspagarapxsma. Jumanakan aruma ist'asa, Tatitu. Kunjamsa nanakax sarnaqapxta. Nanakax urapxaraktwa, juman siervomax jutpan aka markarus, Argentina tuqirus Tatitu jumaraki irpam, jumarakiw yati. Qawqha kutisa sirwu mä jutan Sudamérica tuqiru. Kunjama aka mundo tuqinxa kuna walinakarakiw sarti, Tatitu. Akpachasti pandemiankapxarakta, kunaymanan walinaka. Nanaka ukat jichhaxa, chun aka jumax nanakaru uñachayapxista ukaru sarañara munapxta, Tatitu. Kunas nayrankaspa, Tatitu, juman irnaqäwima. Yuspagarsma, Tatitu. Ukhamrakwa aka urana munat yuqam tuqi jumaru yuspagarapxsma Jesucristo tuqi. Amén. Amén.